Buen día, mis amigos, seguimos con trabajo de monopardo. Bueno, compañeros, estaba mostrando con el rotor y empezó un ruido taqueti, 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 ta. Lo vamos a cambiar por sospecha, porque así malo, malo no es que esté. Es como por sospecha, eso aguanta otros días más. ¿Qué opinan ustedes, compañeros? ¿A qué aguanta o no aguanta? Espérenme, acomodo porque pronto me puedo resbalar por acá, porque está lloviendo. Entonces ustedes me dirán, ¿aguanta o no aguanta? Vamos a cambiar por sospecha. Por sospecha, compañeros, vea. Se desbarató el rodamiento, compañeros. Entonces vea, vamos a sacar ese rodamiento. Tiene más o menos un promedio como de 40 centímetros y en la parte interna como 5 pulgadas. Ahí tenemos, compañero, un chicharroncito carnudo. Entonces toca desbaratar toda esta máquina por acá para poder sacar el rotor y cambiar el rodamiento. Vamos a ver si no necesitamos sacar el rotor o así nomás. Feliz día, compañeros, y